I could be staring at somebody new. Stuck in my head is a picture of you. You were the thunder, I was the rain. I wanna know, will I see you again? I said I love you, you said goodbye. Everything changes in the blink of an eye. It's been a while, I still carry the flame. I wanna know if I see you again. Vieni con me. Vieni con me. Io resterò qui ferma finché tu non vorrai stare con me. I could put a little stardust in your eyes and put a little sunshine in your life. Give me a little hope you feel the same. And I wanna know, will I see you again? If I see you again. I feel like a fool 'cause you're not even there. I'm writing this song and you don't even care. Throw me a lifeline, open the door. Pick up my heart that you left on the floor. On the floor. On the floor. Io resterò qui ferma finché tu non vorrai stare con me. I could put a little star. You're Hayley Jane Webb. Yes. And are you Hayley Jane Webb? Yes. Per debito d'ufficio e norma do lettura degli articoli del codice civile che regolano tutti i doveri del codice tra loro. I will now read the articles of the civil code. Entrambi i coniugi sono tenuti, ciascun in relazione alle proprie sostanze e alla propria capacità di lavoro professionale o casalingo, a contribuire ai bisogni della famiglia. In marriage, both husband and wife acquire the same rights and assume the same obligations. Marriage carries an obligation to reciprocal fidelity, moral and material support, and collaboration in the interests of the family and cohabitation. Both husband and wife are required, each according to his or her own possessions, professional domestic skills, to contribute to the needs of the family. A ciascuno dei coniugi spetta il potere di attuare l'indirizzo concordato. Article 144, Management of the Family Life and Home. Between them, the married couple agree upon the management of their family life and decide where the family will reside. With due regards to the needs of both and the family itself, each partner has the right to put into practice that which has been agreed upon. In marriage, both husband and wife are under obligation to maintain, instruct, and educate the offspring, bearing in mind the natural abilities, inclinations, and aspirations of the children. Lei, signor Thomas Paul Green, intende prendere per moglie la qui presente Hayley Jane Webb? Do you,
Thomas Paul Green, intend to take as your lawful wife the here present Hayley Jane Webb. Sì. E lei, signora Hayley Jane Webb, intende prendere per marito qui presente Thomas Paul Green? And you, Hayley Jane Webb, intend to take as your lawful husband the here present Thomas Paul Green? Yes. Le signore testimoni hanno udito? And can the witnesses bear testimony? Yes. Thank you, lady. In nome della legge dichiaro che il signor Thomas Paul Green e la signora Hayley Jane Webb sono uniti in matrimonio. In the name of the law, I can declare that Thomas Paul Green and Hayley Jane Webb are joined together in matrimony. Non so aspettarti più di tanto, ogni minuto mi dà l'istinto di cucire il tempo e riportarti di qua. Un materasso di parole scritte apposta per te, ti direi spegni la luce che il cielo c'è, non si vive.
uccide. Testa dura, testa di rapa, vorrei amarti anche qua, nel cesso di una discoteca, sopra il tavolo di un bar. O stare nudi in mezzo a un campo, a sentirsi addosso al vento, io non chiedo più di tanto, anche se muoio son contento. Non si fide, mi uccide. Canzone, cercala se può. Dai tuoi occhi non li staccherei mai, adesso anzi me li mangio, tanto tu non lo sai. Occhi di mare senza scogli, il mare sbatte su di me, che ho sempre fatto solo sbagli, ma lo sbaglio poi cos'è? Non si vede. Mi ricorda la sua faccia, io la vedo in ogni goccia che mi cade sulla giacca. Servo stesso che sbaglio per portarti a Marcellino a domenica mattina. Oh yeah, oh yeah. Felicità, oh no, che
soddisfazione vivere poi in questa società.